Ng bagong oras yun kada kaya aming kablaawang kay man aming ating anayat nga bubuya kada tiang programa at tiga sunata ka sa salot kata kayo nga wala bas na. Thank you po. Iti panagmaymaysta sikat malaglagit ko jak mala maiwaksi ti sumiklot akarayo bilangit ti bitbituin iti asul alangit mabasag tanagan mo kat nayarkos nga ulit sa diwa apul uy mga prusto'y bibig ko mangikot arasaas analaino nasudi nga imnas liliwaday ti puso sikat ng marusing to'y karayo panagmaymaysta ladawang isut silaw ko imakeltay anam nama matagikwak taayat mo intun tenti aldaw bukod tanto niragsak ibuk-ibuk tutilangit agnanayon nga ayan sa diwa apul-uy mga prusto'y bibig ko mangikot arasaas analaino nasudi nga imnas niliwaday ti puso sikat ng marusing to'y karayo Intun dong temti aldaw bukod tanto niragsak ibuk-ibuk tutilangit agnanayon nga ayan agnanayon nga ayan agnanayon nga ayan